Selamat datang di Jimmy Melali Channel. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, nggak usah subscribe lagi. Cukup like dan komen saja. Terima kasih. Parikrama rahinané mangkin prasida mamargi antar sida sidaning don malarapan antuk ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Rahajeng semeng lan swasti prapta aturang titiang majeng ring para atiti, duaning sampun prasida nodia parikrama rahinané mangkin. Sané dahat kusumayang titiang, Perbekel Désa Keramas, sané wangiang titiang, Jero Bendésa Désa Adat Keramas, Ketua BPD Désa Keramas, Ketua LPM Désa Keramas, panuréksa lomba masatua Bali, penyuluh bahasa Bali se-Kecamatan Blahbatuh, pamilet lomba masatua Bali se-Désa Keramas, asapunika taler Ida Dané para atiti miwah uleman sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih sané wangiang titiang. Kapungkah, sembrama wacana saking Perbekel Désa Keramas, sapisahan mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali. Kaping lima, lomba masatua Bali krama istri. Kaping enem, masandekan. Kaping pitu, nyobiahang jayanti utawi juara. Kaping kutus, wénten pamuput. Kaping ajeng, Jero Bendésa Désa Adat Keramas sané wangiang titiang, sané wangiang titiang, Ketua BPD sareng angga, sané wangiang titiang, Ketua LPM, sané wangiang titiang, tiang dinas sajebag Désa Keramas, sané wangiang titiang, Ketua Tim Penggerak PKK Désa Keramas, sané wangiang titiang, Ketua Kelompok PKK Banjar se-Désa Keramas, sané wangiang titiang, Babinkamtibmas dan Babinsa, sané wangiang titiang, Penyuluh Basa Bali se-Kecamatan Blahbatuh, sané wangiang titiang, PD dan PLD Désa Keramas, kasarengan tim panuréksa lomba Bulan Bahasa Bali ring rahina mangkin ring Buda, 16 Februari warsa 2022. Bulan Basa Bali ring Désa Keramas jagi kalaksanayang wantah asiki niki kémanten lomba sané masatua krama istri PKK ring dumogi kawéntenan istri. Parikrama lomba masatua ring Désa Keramas secara resmi. Inggih, amunika titiang prasida matur, sida titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih punika iwau sembrama wacana saking Perbekel Désa Keramas. Acara selanturnyané inggih punika lomba masatua Bali krama istri. Nanging sadurungnyané titiang jagi nyinahang sapasira kémanten angga panuréksa lomba masatua Bali rahinané mangkin. Sané kapertama wénten Gusti Madé Agus Susana, S.Ag. Sané kaping kalih wénten Ni Wayan Miani, S.Pd. Taler sané mangkin jagi kawéntenan pawarah-warah dumun saking silih tunggil angga panuréksa. Majeng ring silih tunggil angga panuréksa inggih durusang. Bini ajeng ring sang rumaga pinandita, ring jero mangku, sing sampun maraga suci, sané suciang titiang. Lugra tiang tani. Pamucuk ring perbekel Désa Keramas, sané wangiang titiang. Jero Bendésa Désa Adat Keramas, taler sané wangiang titiang. Ketua BPD lan LPM Désa Keramas, sané wangiang titiang. Nawi Ketua Ibu Tim Penggerak PKK Désa Keramas, sané wangiang titiang. Tengkasé titiang matur ring para klian dinas sajebag Désa Keramas sané sida rauh, taler sané wangiang titiang. Punika taler ketua kelompok ring suan-suan banjar, ibu-ibu PKK sané wangiang titiang. Pamekas ring sawitran titiang, puniki penyuluh basa Bali ring Kecamatan Blahbatuh sané sida rauh, taler sané wangiang titiang. Pamilet sareng sami sané tresnain titiang. Lugrayang sané mangkin sadurung wimbakara utawi lomba kabagiang, sapatutnyané puniki ngawéntenang rapat téknik, sering sané kabaos technical meeting. Duaning ring technical meeting punika napi sané marupa pamutus kabaos, punika maka uger-uger sajeroning pacang mamiletin lomba utawi wimbakara punika. Titiang mangkin tuwekan titiang, atur titiang puniki majeng ring para pamilet. Nggih. Ring para pamilet, iriki titiang sampun kaicén inggih punika uger-uger sané marupa yata mawasta kriteria. Titiang menawi majujuk iwang niki nggih. Duaning storing niki. Berarti mapas niki. Uger-uger niki. Iki wénten uger-ugernyané nenem. Malih asiki ten kasolah. Yén rereh ring provinsi, nggih, wénten lelima. Ring kabupatén wénten lelima. Niki ring désa wénten nenem, berarti wénten kelebihan siki. Niki anggéna dasar. Napi nem-nem punika? Sané kapertama iriki munggah inggih punika gaya bahasa. Yén rereh ring Bali, anggah ungguhing basa. Duaning ring satua, nggih. Satua nika wénten pah-pahan. Wénten satuan beburon wastané fabel, wénten satua sané wénten cihna bukti wastané legenda, wénten satuan Ida Betara wastané purana, satuan para panglingsir wastané badbad utawi paban cangah. Nggih, satua sané mengandung nilai sejarah, wénten angka taun, punika wastané story atau sejarah. Wénten raris mitologi, inggih punika satua aud-audan. Punapi gaya bahasanyané, punapi anggah ungguhing basa nganutin kadi daging satua. Sampun nggih, gaya bahasa, pun wikan. Pami satuan di bawang tekén kesuna, punapi anggah ungguhing basa irika? Yén basa mangkiné komunikatif. Yén nyatua luung satuané ten wénten nak mirengan, niki nak ngelén-ngelén, berarti ten becik sama. Kirang komunikatif, kirang komunikasi. Raris nglantur sané kaping lima wénten gerak utawi kreativitas. Nah, niki sepakat malih jebos, napiké patut wénten gerak, kecas, kecos, umpami wénten nyongkok, maling, nyujuk, napi wénten kénten? Ah, nah, nah, nah. Nah, done kadi sapunika yén gerak ada kantah, sampun bas keras deh. Pami mrika kide malih mriki, malih mrika gitu deh. Pun jangkak, jongkok, kecas, atau istri raris deh. Artinya nika gerak tidak terlalu banyak. Dados gerak wénten napi. Nggih. Raris sané pinih mabuat penguasaan materi, artosipun banten kantos sat ngatua, yén kadi basa Bali, satuané punika mangda tetep utuh. Nggih. Nah, wénten usah pengulang-ulangan, baik niki maluan, baik niki lorian, nika patut. Dadosnyané enam puniki kan sampun wikan sami. Sampun nggih? Sampun, ten banget. Mangkin sané patut anggén keputusan terakhir, nggih, keputusan terakhir, indik waktu. Waktu nggih. Ring baos saking penyuluh basa Bali niku waktuné kudang menit. Nah, wénten 10 ngantos 15 menit. Artosnyané, yén sampun ibu-ibu yata krama istri yata PKK nyatua 10 menit ngantos 15 menit, ten wénten pelanggaran nilai. Sampun. Cén mangkin ngadang nika. Tiang mangkin pun stopwatch. Tiang banten nganggén HP, tiang nganggén HP. Nika sedang nganggén niki, wénten nang ngebel kan terganggu. Tiang banten stopwatch. Nggih, stopwatch. Yén nyidang ibu-ibu nyatua, 9 menit langkung 30 detik. Éling nggih. 9 menit 30 detik nika artiné sampun pas 10 menit. Ten wénten pelanggaran. Sampun. Sampun. Yén nyidang ibu-ibu nyatua 9 menit 29 detik utawi 29 detik, berarti kirang malih, artiné niki tertib lomba. Berarti titiang duwé tugas kekalih, ngaturin biji lan nyumlahan biji, sira paling akéh polih nilai, nénten melanggar kriteria nika sampun dados juara satu. Nggih, petugas titiang sareng kalih tugas panitia titiang niki. Sami mangda bubut tugas ibu-ibu tampil maksimal, mangda paling becik, sané becik-becik makasami. Sampun? Inggih, punika atur titiang, Ratu Ida Dané sareng sami, sané banget pangiang titiang, kadi sapunika sida antuk titiang ngobiahang. Niki bos, mangda jakti tertib. Doni Ratu Ida Dané sareng sami dados juri, kéwanten ten ngemang biji, ten umuman juara. Nggih. Suksma, maka wasanané atur titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih punika iwau pawara-wara saking angga panuréksa, malih jebos titiang nunas majeng ring pamilet, sadurungnyané kaajeng mangda nyerahang tésnyané ring angga panuréksa. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin jagi tincapang titiang ring parikrama lomba masatua Bali krama istri se-Désa Keramas sané kakawitin antuk nomor undi 1. Majeng ring pamilet nomor undi 1, inggih durusang.